Tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he tauhi taʻelauhia kuo ne fai ki heʻetau moʻui ʻo tau maʻu ai e faingamālie ke tau kau fakataha he houa ko eni. Fakatapu pehē ni ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio pea mei loto tatau. Ka ko e laʻā hopo ia ʻo ʻitāniti. Ka ko e laʻā hopo ʻo e fakaʻamanaki. Ka ko e laʻā ia hotau laumālie. Fakatapu atu ki ha fānau pea mo ha fanga mokopuna houʻeiki. Pea ki haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he siʻi kau taulaʻeiki mo e siʻi kau faifekau ʻo e siasi. Pea ki he fakaʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu atu foki ki ha sola, mo ha vūlangi, ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ʻo e vahevahe pea mo e ako folofola he houa ko eni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ki he faingamālie ko eni, ke fai hano talitali lelei, talitali loto māfana kimoutolu he houa ko eni. Pea ʻoku ou tui naʻe toka pē ʻetau ʻamanaki pea mei he uike kuo hili ʻe toe ʻi ai e faingamālie pehē ni ke tau fanongoa e folofola. Ka ʻi heʻetau aʻusia ʻo e houa ni, ʻoku ou tui ʻoku tau lea fakataha pē pea mo e folofola, ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi ʻa hotau laumālie. ʻOku ou fie talitali lelei heni ha taha kotoa pē ʻoku ke lava mai he houa ni ke ke meʻa ki he polokalama ko eni. Ko e lotu ē mo e fakaʻamu ke hāʻele mai hono Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne nofoʻia hotau loto. Fai ai hono langa ʻetau moʻui ke tau toe ofi ange ai ki hotau ʻEiki. Fakafofonga atu e talitali lelei kiate kimoutolu. ʻE talitali lelei foki ʻa e ongo tangata ʻamanaki ke na fai e vahevahe ʻo e folofola he efiafi ni. Toketā Sūnia Kofuka. Pea pehē foki kia ʻEletā ʻAofana Taione. Taʻe fiefia ʻi he talitali, ke talitali lelei kimoua. Ka ʻoku ou ʻilo pē kuo lahi taimi kuo mo ʻi he loto polokalama ni ke fai e vahevahe. Ka ʻi he houa ni ʻoku ou toe fie talitali lelei pē kimoua ki ha toe faingamālie foʻou kuo hanga he ʻEiki ʻo toe ʻoatu pē kia kimoua. Ke fakaʻaongaʻi ai homo talēniti ke tala ʻene pōpoaki. Pea hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ʻa e polokalama ko eni, ko e vahevahe pē ʻo e folofola, ʻa ia ko e polokalama angamaheni. Ka ʻoku ou fakafofongaʻi pē kimautolu he efiafi ko eni, ke talitali lelei ʻa laumālie pē. Kapau ko ha fuofua taimi eni hoʻo meʻa mai ki he polokalama, pe ʻoku ke ʻi he polokalama maʻu pē, ko e toe talitali lelei koe ki ha toe polokalama foʻou he houa ko eni. Kimuʻa pē ke hoko atu ʻetau ako ki heʻene folofola he efiafi ko eni, ʻoku ou kole pē kia ʻEletā ʻAofana Taione, tuku mai muʻa ke kamata ʻaki ʻetau ako folofola ʻaki ʻa e lotu. ʻAofana. Tau lotu. ʻEiki lelei, mau fakamālō ko e faingamālie moʻui ʻoku mau kau fakataha ai. Mau fakamālō ko hoʻo fakaʻatā ʻa e taimi ke mau kaungā kau ai he vahevahe hoʻo folofola. Ko e fakaafe ʻo e houa ko eni ʻa e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke takimuʻa ʻiate kimautolu ʻi he lea pea mo e fakakaukau, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ako ʻoku mau fai ni. ʻOku pehē ʻemau lotu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻAofana ʻa e lotu fakamāfana ko ia, ʻi he tataki ʻaki, pea mo kamata ʻaki ʻetau ako ki he lēsoni ʻo e pō ko eni. Ka kimuʻa pē muʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, kae tuku ange pē muʻa ha kiʻi faingamālie ke fai ha kiʻi vahevahe mai pē muʻa ʻi ha aʻusia kuo mo aʻu ki ai ʻi he ngaahi lēsoni ko eni ʻe ono kuo tau situʻa pē mei ai. Ka mahalo pē mei he lēsoni ko eni kuo hili, pe kapau ko ha lēsoni pē mei muʻa, Kae kehe ko ha meʻa ʻoku aʻusia he moʻui ʻoku ke loto ke ke fie vahevahe mai mo kimautolu, ke tau kaungā fanongo ki ai he houa ni. Mālō Faufana. Mālō ʻaupito ʻEletā Sēmisi, ʻa e maʻu faingamālie pē ko e kole pē ke hūfanga pē muʻa he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai. Ka tā mo ke u fakaofiofi e fakakaukau ʻi he fehuʻi kuo ʻomai ʻe he ʻEletā. Ko e lēsoni 6, naʻe meʻa naʻe mahuʻingaʻia ai. ʻI he taimi ko ē naʻe fononga atu ai ʻa ʻĒpalahame pea mo Sela ki ʻIsipite. Naʻe na lea ke ʻoua naʻa tala ʻa Sela ko hono mali, kae tala ko hono tuofefine. Ko e vahe 20 ʻoku talanoa ai ʻi he taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe ʻApimeleki ʻo ʻave ʻa Sela ke hoko ko e taha ʻo ʻene kau sinifu. Pea naʻe pehē leva ʻa e fakakaukau naʻe hā ʻe he ʻOtua kia ʻApimeleki he misi, ke ʻoua naʻa ala kia Sela. Kapau ʻe ala ki ai, ʻe mate. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ou loto ke u talanoa ki ai ʻi he lotu ʻa ʻApimeleki ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua. Pea ko e tali ko ē lotu ʻa ʻApimeleki naʻe pehē hono tali. ʻApimeleki, ʻoku ʻikai ko koe ia pea mo au naʻa ta palopalema. Ko e palopalema ia ko koe, pea mo ʻĒpalahame, pea mo Sela, pea ko e setolo ia ʻo e meʻa ko eni, ko koe ia mo ʻĒpalahame mo Sela. Ko e tali ʻena ʻa e ʻOtua, fakapotoʻi ki he vahe 20. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau. Ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki, ʻoku lekooti ʻia Mātiu vahe 6. Fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ko eni. ʻIkai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo talaange ʻoku ou hanga ʻo fakamolemoleʻi koe. Kae talaange ke ʻalu kia Sela pea mo ʻĒpalahame. ʻOku ʻomai kiate au e fakakaukau ʻi he haʻi ko ē e hala fononga ʻoku tau fononga ai. ʻOku ʻi ai e taimi ia ʻoku fiemaʻu ia ke ke setolo koe ho palopalema. Pea mo hai ʻoku ke setolo mo ia. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau lotu ʻa ʻApimeleki kole fakamolemole ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻa toʻo ʻene moʻui. ʻE ʻOtua, naʻe ʻikai ke fai ha meʻa kia Sela. Pea ʻoku ou tauʻatāina ʻeku totonu. Ka ʻoku mālie ia he tali ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he lēsoni hono ono ʻe ʻEletā. Mālō. Fakamālō lahi atu ʻe Kaufana ʻe Tānaki. Fakamālō atu muʻa ʻEletā Sēmisi, ʻa e kau fakataha mo koe he ako lēsoni ʻo e efiafi ni, kae māfana mavahe e moʻui, ʻe maʻu faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he ako folofola ʻo e houa ko eni. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama, ʻa e ʻatā mo koe ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha vahevahe ʻa e aʻusia naʻa māfana ai he ngaahi lēsoni tau situʻa mei ai. Ko e lēsoni ono ko e vahe naʻa ku māfana ai ko e vahe 14. Taimi naʻe foki mai ai ʻa ʻĒpalame mo Lote hili ange ʻa e ikuna ʻa e tau. Pea foki mai ʻa ʻĒpalame mo Lote, ko e veesi 17, te u lau atu e veesi 17, pea mo e veesi 18, ko e veesi 17 naʻe pehē. Pea naʻe ʻalu ʻa e tuʻi ʻo Sōtoma ke fakafetaulaki kia ʻĒpalame, ko e veesi 17 ia. Ko e veesi 18 pē, pea ʻomi ʻe Melekiseteki, ko e tuʻi ʻo Sālemi, ʻa e mā pea mo e uaine. Pea ko e taulaʻeiki ʻa e ʻOtua Fungani Maʻa. Veesi 17, ʻoku haʻu ʻa e tuʻi ʻo Sōtoma ke fakafetaulaki kia ʻĒpalame. Veesi 18, ʻoku haʻu e tuʻi ʻa Sālemi ke fakafetaulaki kia ʻĒpalame. Ko e hā e meʻa naʻe toʻotoʻo mai he tuʻi ʻa Sālemi? Ko e lau ko e foʻi mā pē pea mo e uaine ʻoku toʻo mai. Ko e hā e meʻa naʻe toʻotoʻo mai he tuʻi ʻa Sōtoma? Te ke maʻu ia ko ē he veesi 21. ʻE pehē veesi 21. ʻE ʻĒpalame, tuku mai e kakai kiate au, kau pōpula ko ē naʻe fakahaofi he tau, ka ke ʻalu kātoa koe mo e koloa. Toʻotoʻo mai e foʻi mā mo e uaine, toʻotoʻo mai e koloa kotoa pē naʻe ikuna he tau. Ko e hā e fili ʻa ʻĒpalame? Ko e hā e fili ʻa ʻĒpalame? Pehē ʻe ʻĒpalame ki he tuʻi ko ē ʻa Sōtoma, heʻikai ke u lau ngaahi veesi, te ke maʻu ia ko ē ʻi he veesi 21, veesi 22, pea mo e veesi 23, ʻoku pehē ʻe ʻĒpalame, naʻa ku fakapapau ki he ʻOtua Māfimafi, heʻikai ke u toʻo ha foʻi loufilo ʻe taha meiate koe. Telia naʻa faifai ange pea ke tala ko e tuʻumālie ʻa ʻĒpalame, ko ʻene tuʻumālie ko e koloa naʻa ke foaki mai. Pea totongi vahehongofulu leva ʻe ʻĒpalame ia ki he taulaʻeiki lahi, ko e tuʻi ʻo Sālemi. ʻI he taimi lahi ʻoku ou tui mahalo ko e fakanounou eni e talanoa e fononga Kalisitiane. Ko e fili ʻoku ua pē. Ka ʻoku ʻikai pē ke ke fili ki he tuʻi ʻo Sōtoma. ʻOku ʻikai ke ke fili ki he tuʻi ʻo Sālemi. Sālemi means peace. ʻA e taulaʻeiki lahi. Ka ʻoku ʻikai pē ke ke kau pea mo Sihova, ʻoku ke kau pea mo Sētane. That's it. Ko e nounou ia e talanoa. Pea heʻikai ke ke lava koe ʻo maʻu lōua. Heʻikai ke ke lava maʻu ʻa Sihova, toe maʻu pē mo Sōtoma. It's one or the other. Ko e lea ia ko ē ʻa ʻĒpalame, ʻoku ou mālieʻia. I will not take a single thread. Heʻikai ke u toʻo ha foʻi lou filo ʻe taha meiate koe. Not one. Pea silaʻi ʻaki ʻa e fili ʻa ʻĒpalame. Pea toʻo ʻe ʻĒpalame ʻa e vahehongofulu ʻo totongi. Ko e vahehongofulu ko ia ʻoku totongi mahino. Sorry, ʻoku fakafoki e vahehongofulu mahino kia ʻĒpalame. Ko e kafenga tāpuaki, ko e kafenga koloa, ko e kafenga monū, ko e meʻa kotoa kuo u aʻusia, ʻoku haʻu pē ia meia ʻAtonai Sihova. ʻOku ʻikai ke haʻu ia mei he tuʻi ʻa Sōtoma. ʻĒmeni. Pea ko e taimi ʻoku ke aʻusia e fakakaukau ko ia, pea takitaha apply pē. Ko e meʻa ʻoku māfana. He ʻoku lahi fuʻu pē taimi ongo tangata. ʻOku ou pehē pē ʻoku ou tuʻu he tafaʻaki ʻa Sihova, ka ʻoku ou toe ala atu ʻo toʻo mai e foʻi filo. ʻOku ou ala atu ʻo toʻo mai e foʻi filo. Tala mai ʻe ʻĒpalame, ko e taimi ʻoku ke fili ai kia Sihova, tuku e foʻi filo. Let it go. Tau maʻu pē ʻia Sihova. Ko e konga e lēsoni ʻoku māfana ai, ʻEletā. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata ʻi he vahevahe fakamāfana kuo mou fai. Ka tuku pē muʻa e kiʻi meʻa ʻoku ou fie vahevahe atu. ʻIkai ki he lēsoni ko eni kuo nai toki ʻosi, ka ʻoku ou kiʻi fie toʻo mai mei he lēsoni kimuʻa atu, he lēsoni hono fā. ʻA e lōmaki. Tala foki ko ē ʻe Sihova kia Noa ke ne hanga ʻo ngaohi ʻa e ʻapi. Pea tau ʻosi ʻilo kātoa, ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga au ki ai. Ko e taʻu ʻe 100 ʻa Noa, ʻa e tuki pē ʻa Noa mo ʻene malangaʻi pē, ʻe tō e lōmaki. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo foki tautolu ia, naʻe tokolahi pē kakai naʻe ʻi ai, naʻe ʻikai ke nau tokoni nautolu, meʻa pē ʻoku nau fai ko e fakaʻaluma pē. Lau mai, mahalo pē naʻe ʻi ai naʻe lea kovi. Naʻe kau pē mo e fanga manu ʻi he tafaʻaki naʻa nau ʻi ai pē mo nautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻinga ki ai, naʻe ʻuhinga foki hono fakaʻauha, ko e fuʻu lahi ʻenau fai angahala. Ka aʻu ki he ʻaho ko eni ko ē naʻe ui ai ke heka. ʻI he fuʻu lahi ko ē ʻenau fai angahala, ne hanga pē ia ʻo mioʻi ʻenau fakakaukau, ʻoku loi pē ʻa Noa ia, ʻoku hala pē ʻa Noa ia. Pea taimi pē ko ē naʻe ui ai ko ē ʻa Noa, hoosi, hua hoosi ia. Pulu, hua pulu ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai au. Taimi ko ē ʻoku kūmoa ai ʻetau moʻui ko ē he angahala, ko e kiʻi lelei ange e fakakaukau ia e monumanu. ʻI he anga ʻeku fakakaukau. Ko e ʻalu ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku fuʻu lahi moʻoni e angahala ʻetau moʻui pea ʻoku hangē leva ko e māʻolunga ange e fakakaukau ia. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukau ko e māʻulalo taha ia ʻi he anga ko ē ʻenau fakakaukau. Mahalo pē ʻe ʻi ai hano ʻaonga, ka ʻoku ou fie vahevahe pē kiʻi meʻa ko ia. Mālō ʻaupito ongo tangata, tuku pē muʻa ke tau hoko atu ai pē ki heʻetau lēsoni e uike ni, kuo tau aʻu mai foki eni ki he lēsoni hono fitu. Pea ko e ʻulu foki ʻetau lēsoni ʻo e uike ni, pehē ko e fuakava pea mo ʻEpalahame. Ko e fuakava pea mo ʻEpalahame. Tau veesi lauloto, toʻo ia pea mei he veesi 2 pē ko ē ʻo e vahe 15, ʻa ia foki ko e hoko atu eni ko ē ʻetau lau ʻia Sēnesi, pea mei he vahe 15 ki he vahe 19, veesi 29, ʻa ia ko e lele atu ia ʻo e uike ni. Ka ko ʻetau veesi lauloto, toʻo mai pē mei he vahe 15, veesi 2, ʻoku pehē hono fakalea. Pea pehē ange ʻe ʻEpalame, ʻE Sihova ko e ʻOtua, ko e hā te ke foaki kiate au, he ʻoku ou masiva fānau? Pea ko e tauhi ʻa hoku ʻapi, ko ʻEliesani ʻo Tāmasikusi. ʻA ia, fakafehuʻi foki eni ʻe ʻEpalame foki kia Sihova, fehuʻi. Ka ʻoku ou fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga naʻe fehuʻi pehē ai ʻa ʻEpalame? Ka kimuʻa pē ko e veesi ʻuluaki, ko e hili foki ia ʻene foki mai ko ē ʻA eni ko ē naʻe fakamatala ki ai ʻa e toketā. Ne foki mai ko ē hono fakafoki mai ʻo Lote. Mahalo naʻe ʻafio hifo e ʻOtua kia ʻĒpalame, hangē ʻoku kiʻi puputuʻu ʻene fakakaukau. Pea ne lea ʻi he veesi ʻuluaki pē. Pea hili e ngaahi meʻa ni, naʻe haʻu ʻa e folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalame ʻi he meʻa hā mai ʻo pehē, ʻOua naʻa ke manavahē ʻĒpalame. He ko ho ungaʻanga au, mo ho toitoiʻanga lahi ʻaupito. ʻA ia naʻe mahino mai naʻe meʻa naʻe fakakaukau ʻa ʻĒpalame ki ai. Ka ko e hili pē hono tala atu ko ē he ʻOtua ʻoua naʻa ke manavahē, kuo fehuʻi atu ʻa ʻĒpalame. ʻE Sihova, ko e hā te ke foaki mai kiate au? Ngalingali naʻe fakakaukau ʻa ʻĒpalame. Ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku ne maʻu. Ngaahi koloa ʻoku ne maʻu. He ʻikai ke ʻiloʻi pe ko hai ʻe hoko ki ai, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano hako ʻona. ʻE toki fakakakato atu ia he ongo tamaiki, ʻa hono fakakakato atu ʻa e kakano ko ia, ko ʻetau veesi ko ia. Ka te tau nofo he vahe 15 ko ē ʻo Sēnesi. Pea te tau lahilahi nofo ai, he taimi ko ē naʻe fakamaʻu ai ko ē he ʻOtua ʻene fuakava pea mo ʻĒpalame. Mahino foki kiate kitautolu, ko e fuakava hono ua eni. ʻUluaki eni, pea mo Noa. Ka ko e ua eni, pea mo ʻĒpalame. Tala mai, naʻe tatau pē pea mo e fuakava ko ē ʻa Noa. Naʻe kau ki ai pea mo e ngaahi puleʻanga. Ka naʻe kiʻi kehe ange eni, ʻoku pehē he ko e ikuʻanga ko ē fuakava mo ʻĒpalame, ko e konga pē ia ʻo e fuakava taʻengata. ʻA ia, ʻoku foaki ia ki he taha kotoa, faʻahinga kotoa ʻo e tangata, naʻe ʻikai ko ʻĒpalame pē, ka ʻe aʻu mai ia ki he taha kotoa. Tau ako he vahe 15 tatau pē, ʻoku ʻasi ai ko e moʻui ʻa Noa, ko e tangata naʻe manavahē, tangata naʻe fiefia. Pea ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻoku ʻasi ai manavahē ko ē ʻa ʻĒpalame, ʻa ia pē ko ē naʻe ʻasi ko ē he veesi ʻuluaki naʻa ku lau atu. Manavahē ko ē ʻa Sela, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻeke atu ai ʻene loi ko ē, ʻi he tala atu ko ē, ko e hā e meʻa naʻe kata ai. Pea pehē pē foki ki heʻene kata ʻoku fakaʻasi pē foki ai, pea hangē ʻoku ne hanga ai, he kata ʻa ʻĒpalame, hangē ʻoku ne toʻo mai fakakaukau kiate au, ngalingali, naʻe ʻikai ke tui ʻa ʻĒpalame. Lolotonga ko ē naʻe fakatala mai ko e tamai ʻene kakai tui. He tala atu ko ē, ʻe ʻi ai pē hono hako ia ʻona. Kae kehe, ʻe toki fai mai ai hono fakalolotoʻa moʻui ange ʻi he ongo tangata. Kae puipuituʻa ko ē, ko ʻetau lēsoni, ʻi he hingoa ko ʻĒpalame, tala mai, naʻe fai ai ko ē hono liliu, he ko e ʻuhinga ʻĒpalame, ko e fakaʻeiʻeiki. Kae mo e anga tau, ʻo liliu ia kia ʻĒpalahame, ʻoku ʻuhinga ia ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Ka tau hoko atu ai pē muʻa ki he konga ʻuluaki ko ē ko e lēsoni, ki he ʻaho Mōnite, ʻoku ou fie kole ange kia Kaufana, kātaki muʻa Kaufana, ka ke talanoa mai ange, pe ʻoku anga fēfē ʻa e hanga ʻe ʻĒpalame ʻo fakahaaʻi mai ʻa e founga ke tau moʻui ai he tui. ʻA ia ko ia Sēnesi 15, veesi ʻuluaki ki he 21, pea pehē foki kia Loma vahe 4, veesi 3, 4. Kaufana. Mālō ʻaupito ē, ʻEletā. Ke tuku pē muʻa ke fai atu ha fakalavelave ki he fehuʻi. ʻOku mahino foki ʻetau hanga ʻo tatau pea mo e fakapōtalanoa ʻa e ʻEletā, ʻa e fakafehuʻia ʻe ʻĒpalahame ʻa e ʻOtua. Pe ko fē ia hoku, ʻa e foha ʻi talaʻofa, ē? ʻA ia pē naʻe lau mai he veesi hono ua. Ko e veesi hono tolu, ʻoku talanoa e veesi hono tolu ia kia ʻIsimeʻeli, fakakaukau ʻa ʻĒpalahame ko e foha ē. Ko e veesi 4, ʻoku ʻikai ko hako ia, ka ko ia ʻe tupu mei ho fatu. Ko e veesi hono 5 leva, toki ʻatu ki tuʻa, taki atu ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ki tuʻa, sio ki he langi, ki he lahi e fetuʻu, ko ho puleʻanga ē. Pea ko e veesi 6 leva, ʻoku ne tali e fakakaukau ko ē ʻoku ke fehuʻi Sēmisi. ʻOku tala mai ʻe he veesi 6, ʻi he tui ko ē ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, naʻe lau ai ia ko e māʻoniʻoni. ʻOku mahuʻinga ia ʻi he fakakaukau ko ē ʻoku hanga he konga tohi ʻo akonakiʻi kitautolu pea mei ai. Ko e ʻalu ʻa e tuʻunga e moʻui kia ʻĒpalahame, ʻo aʻu ʻene tui ki he tuʻunga ʻoku lau ai ia ko e māʻoniʻoni. Ko e fakafehuʻi ia ko ē he kamata mai ʻa e vahe 15 ʻe ʻEpalahame ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e tuʻunga ai, ʻoku lava ke tau sio ki he tuʻunga ʻo e tangata. Humanity. Pea ʻoku toe lava ke fakahoʻata mai ʻa e divinity assurance ʻa e ʻOtua. Ko e tangata ʻa ʻEpalahame, ʻoku sitō pehē. Ko e ʻOtua, the divinity, ʻoku assurance ʻene palōmesi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia heni. Ko e ʻalu ko ē e tui ʻa ʻEpalahame ʻo lau ia ko e māʻoniʻoni, ʻoku mahino leva kia ʻEpalahame, ʻoku ʻikai ko au, ʻoku ʻikai ko haʻaku ngāue ʻe makatuʻunga ai e foha e talaʻofa, ka ko ʻeku tui ʻoku lau ai au ko e māʻoniʻoni. Pea ko e tuʻunga ko ē e tui ko ē ʻa ʻEpalahame, ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki ko e fakaʻosiʻosi ko ē, tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻēmeni, ko hono ʻuhinga, firm, pe ko e reliable. Fakapapau. Falalaʻanga. Ko e tuʻunga ko ē ʻo e tui ʻa ʻEpalahame he veesi 6, kuo aʻu ki he tuʻunga, kuo ne fakapapau, pea ʻoku falala kakato. ʻĒmeni. Ko e ʻosi ko ē ʻetau lotu, ʻoku tau tui kakato, fakapapau, pea ʻoku reliable. Ka ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau ʻo e vahe 15. Ko e kovinānite ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻEpalahame pea mo e ʻOtua, naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame, ʻalu ʻo ʻomai e pulumuni taʻu 3. ʻOmai mo e kosi, ʻomai mo e lamu, mo e sipi, pea mo e lupe, pea ke hanga leva ʻo fahiua ia. Hūfanga he fakatapu. Pea ko e kovinānite. ʻOsi hanga ʻe ʻEpalahame ʻo fai ʻa e fekau naʻe tala ʻe he ʻOtua pea fahiua, tō atu ko ē ʻa ʻEpalahame ʻo mohe. Kae fakahoʻata mai ha foʻi ama ʻoku kolosi ia, tokotaha pē ia, ʻi he kovinānite ko ē naʻe fai. Ko e fakapōtalanoa ko eni ko ē ki he tui ʻa ʻEpalahame. ʻOku aʻu e tui ʻa ʻEpalahame ki heʻene ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko au, ʻoku ʻikai ko au ʻe makatuʻunga mei ai e foha. Ka ko ʻene tui ʻoku ki he ʻOtua, pea ko ia leva ʻe tali ʻaki e fehuʻi ʻoku ke fakapōtalanoa. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e tui ʻa ʻEpalahame. Naʻe haʻu ʻa ʻEpalahame ʻo ʻēmeni, fakapapau, he ʻoku falalaʻanga, pea ʻoku ʻikai ke hangē ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua ko e tangata. Ka ko e divinity, ʻoku assurance ʻa ʻene talaʻofa, pea heʻikai ke mavahe, ʻoku tuʻu maʻu pē ia. Ko kitaua tangata, pehē ʻeta luelue ʻetau, selue hake ʻalu hifo, selue hake ʻalu hifo. Ka kuo aʻu ʻa ʻEpalahame ki ha tuʻunga ʻoku ne hanga ʻo tui fakapapau, pea ʻoku falala ki he ʻOtua te ne foaki e talaʻofa. Ko e tui ia ʻoku ou ako mei ai. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, Kaufana. Sunia, kātaki muʻa pea ka ke kiʻi fakatalanoa mai ange ki he feilaulau ko ē naʻe fai ʻe ʻEpalahame, pea mo hono mahuʻinga, pea mo e lēsoni ko ē te tau ako pea mei ai. Fakamālō atu ʻEletā, ʻa e fehuʻi pea fakamālō ʻa Kaufana he kamata mai e talanoa ki he feilaulau. Ko e talanoa ko eni ʻoku toutou liu mai he ngaahi lēsoni kehekehe ʻoku tau ʻosi situʻa mei ai, naʻa tau talanoa pē ki ai he lēsoni ko ē ʻa Hepelū, ʻa e ngaahi ʻīmisi ko eni hangē ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Kaufana. Tuku pē muʻa ke u talanoa pē ai, ʻo fakaloloto pē fakakaukau ko ia. Naʻe ʻomai e pulu fefine, naʻe taʻu fiha e pulu, tolu. Naʻe ʻomai e kosi fefine, naʻe taʻu fiha, tolu. Naʻe ʻomai e sipi tangata, naʻe taʻu fiha, tolu. Mālie kiate au e fakakaukau ko ia. Tolu, tolu, tolu. Pea ko e monumanu pē eni ʻe tolu naʻe fahi. Tatau kātoa pē. ʻA e pulu, mo e kosi, mo e sipi. Naʻe ʻomai mo e lupe, pea ʻomai pea mo e kulukulu. Naʻe ʻikai ke fahi naua ia. Naʻe ʻomai pē ʻo tuku he tafaʻaki. ʻOku ke fakatokangaʻi kātoa e ʻū monumanu ko eni, ko e ʻū monumanu eni ʻoku ngofua ke ngāueʻaki ʻi he feilaulau, ʻi he fale fehikitaki. In fact, ko e ʻū monumanu pē eni, nothing else. Ko e kakato pē eni e ʻū monumanu ngāueʻaki he fale fehikitaki. ʻOku ʻi ai e fakatātā ʻoku haʻu mei he fakakaukau ko ia, ʻoku maʻu ʻa e kakato foʻi fakakaukau. Ko e the idea is, kātoa e ʻū monumanu e fale fehikitaki. Kapau te ke fakakaukau ki langi, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, tānaki atu ki ai mo e kau ʻāngelo. Ko e kakato ia. And they are in it for your salvation and my salvation. ʻOku ʻikai ke kau e ʻāngelo he pekia. Ko Kalaisi naʻe pekia. He's one of the Godhead. Pea ko e pekia ʻa Kalaisi ʻoku lavea ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nau lavea kātoa pē, neongo ko Kalaisi naʻe pekia. Mālie e fakakaukau, because ko e talite ko eni, ko e talite ʻa e ʻOtua ʻo langi pea mo e tamai ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻĒpalahame, māmani. Pea ko ʻena talite, ko hai te ne maumauʻi e fuakava, ʻe fahifahi hono sino ʻo tatau mo e ʻū monumanu ko ē naʻe fahifahi. Pea ko e fakaʻilongaʻi ko ē ʻo e fuakava, ko e luelue ʻi loto he vahaʻa ʻa e kongokonga ko eni naʻe fahifahi. Ka ke manatuʻi ko e taimi ko ē ke fahi ai ko ē ʻa e ngaahi monumanu, ke fakafehangaʻaki, ʻoku tafe honau toto, ko e hala toto, tulou atu, ʻikai ke u ʻilo pe te u toe lava fakamatalaʻi fēfē. ʻOku totototo ʻa e feituʻu ʻoku fai ai ko ē ʻa e lue. Pea ko e kamataʻanga pē ko ē veesi 12 ia, pea fakamoheʻi he ʻOtua ia ʻa ʻĒpalahame. Pea mohe ʻa ʻĒpalahame. Ke laulau ake ki he konga fakaʻosi e veesi, ʻi he tō ʻa e laʻā, ko e ʻOtua ia naʻe hifo ʻo ʻaʻeva ʻi he hala toto. ʻOku ʻi ai pē ngaahi māfana mavahe ʻoku haʻu ki ai. Ko e taimi naʻe tangi ai ʻa Kalaisi he kolosi, pehē ʻe Kalaisi, ʻOtua, ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke hanga ʻo siʻaki au heni? Why have thou forsaken me? Ko e tangi, ko e tangi ko ē, ko e hala toto naʻe pau ke fou ai. Fou ia ai, kae mohe ʻa e tama naʻa ne fai maumau. Ko e taimi ʻoku apply mai kia koe pea mo au, still today. Kei tatau pē ʻo ki he ʻaho ni. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, tānaki atu ki ai mo e kau ʻāngelo, they are in it for your salvation, for my salvation. Right? Ko hai ʻoku ne fua e penalty of sin? Kalaisi ia, Loma vahe 6 pea mo e veesi 23. Ka ko hai ʻoku ne maʻu e meʻaʻofa moʻui taʻengata? Ko koe ia pea mo au. Taumaiā ke tau ʻiloʻi ko e hā e mamahi naʻe aʻusia ʻe he ʻOtua he taimi naʻe kalusefai ai hono ʻAlo ke fakakakato ʻa e kovinānite ko eni. ʻOku ou tui pē kapau naʻa tau mahinoʻi, ko e lea hiva, the other side of the cross. ʻOku ou tui pē kapau naʻa tau mahinoʻi. Mahinoʻi ʻe tautolu ia this side of the cross. Te ke aʻu ki langi, te u aʻu ki langi. Konga ia ʻoku ta mahinoʻi. Ka ʻoku ʻikai ke ta mahinoʻi ʻe taha e tuliketaha kolosi. ʻOku ou tui pē kapau naʻa ta mahinoʻi. Ko e ngaahi foʻi filo ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, heʻikai ke toe fai ha ala ki he fanga foʻi filo. Mālō, ʻEletā. Okay. Mālō ʻaupito Sunia. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Tūsite. ʻA ia ko e ʻulu Tūsite, ko e lotolotoua ʻa ʻĒpalahame. Kaufana, kātaki muʻa ka ke talanoa mai ange ki he fili ko ena ʻa ʻĒpalame, ke ne hanga ʻo fakakakato ʻa e palani ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui ʻaki ʻa e fanongo kia Sela. Ka mo e lēsoni ko ē te tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, kae fai pē ha fakaofiofi atu ki he fakakaukau. ʻOku mālie foki ʻa e talanoa fekauʻaki pea mo ʻĒpalahame mo Sela pea mo e foha ʻo e talaʻofa. Kuo ʻomai eni ʻa Selai pea mo ʻĒpalame ki Kēnani. ʻOsi eni e taʻu ʻe 10 e talaʻofa ʻena nofo ʻi Kēnani. Ko e vahe 15 ena naʻa ke lave ko ē ki ai, veesi lauloto fekauʻaki pea mo e lāunga ʻa ʻĒpalahame. Pea kuo aʻu leva eni ia ki he vahe 16, ko e veesi hono ua, ʻoku ou loto ke u kiʻi lave ki ai. Ko e veesi hono ua ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe lea ʻa Selai kia ʻĒpalahame, Vakai mai, kuo taʻofi au ʻe Sihova ke ʻoua naʻa ku fanau. Pea ʻoku ou tala atu kiate koe, ke ke ʻalu ki heʻeku kaunanga, Heiʻilo te u maʻu ʻa e fānau ʻiate ia. Naʻe tokanga ʻa ʻĒpalahame ki he lea ʻa Selai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi interpret ia te ke hanga ʻo ʻave ai e fakakaukau. Tokanga ʻa ʻĒpalahame ki he fatufatu fakakaukau ʻa Selai. Manatuʻi ko e aʻu ko ē ʻa e taʻu ia ki he 90 tupu. Kuo mahino ia heʻikai ke toe malava, ʻosi e meʻa kotoa ia. Pea kuo haʻu leva Selai ia ke fatufatu atu kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame, heʻikai ke u toe fānau au he kuo taʻofi he ʻOtua. Fēfē ke ke ʻalu koe kia Heka. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻalu ʻa Selai ia ʻo taki mai ʻa Heka ʻo ʻoange kia ʻĒpalahame. ʻOku ongo mai e foʻi fakakaukau. Ko e lea ko ē ʻa Sētane ko ē kia ʻIvi ʻi he ngoue ʻi ʻĪteni. Ko e taimi ko ē te ke kai ai he foʻi ʻakau, ʻe ʻā ho mata, ke ʻilo e lelei pea mo e kovi, pea te ke tatau pea mo e ʻOtua. Ko e fehuʻi, ʻoku fiemaʻu tokoni e ʻOtua? Ko e fatufatu ko ē ʻe Selai ni, ʻoku ʻomai e foʻi laʻi ʻata ia, ʻOtua, tuku ai ke tafaʻaki koe mo hoʻo talaʻofa. Te u tokoni atu au kia koe, ke ʻomai ha fānau he fatu ʻo ʻĒpalahame, ke hoko ia ko e foha e talaʻofa. ʻOku ʻi ai pē taimi lahi he hala fononga ʻoku tau tokanga atu hangē ko ʻĒpalahame ʻo fanongo kia Sela. Tō e ngoue ʻĪteni, ʻi he feinga ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama ke na tatau pea mo e ʻOtua. Lolotonga e tali ko ē ʻa ʻĒpalahame pea mo Selai ki he foha e talaʻofa, fuoloa e taimi, ʻoku ʻikai ke fakahoko e fakakaukau. Ko e meʻa leva ʻe hoko, kuo ala hake ia ke tokoni ki he ʻOtua. Did God need help? ʻIkai ʻaupito. ʻIkai ʻaupito. ʻA ia leva ʻoku ʻomai kiate au e fakakaukau ʻi he tuʻunga ko eni. Ko e manatu ki he taha hoku fāmili, ko hono manakoʻanga ʻa e gambling. Pea ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi pē kitautolu ia, ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai he tangata ʻa e faʻahinga tui te u win. Ko e ʻosi pē maʻu pē siʻi he Falaite, ʻosi ʻi ai pē foʻi konga mavahe ʻo fakamoleki ki he gambling, he ko e meʻa ʻoku tui ki ai. He believe. Pea ʻoku ʻalu e kakai ni ʻo aʻu ʻo taʻu 50 pea mate, ʻoku teʻeki pē ke maʻu e foʻi win ia ko ē ʻoku believe. Ko e faʻahinga tui ko eni, ko e tui eni ʻa e tangata, humanity. Fiu pē he tali, feinga ke tokoni kia Sihova tokua. ʻOku ʻi ai mo e faʻahinga tui ʻoku tui ai e kakai tokolahi. Te nau tui pē nautolu ki ai ʻo aʻu ʻo mate. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ʻo ʻomai kia kitautolu ha faʻahinga tui ʻoku have patience, he ʻoku assurance ʻa e divinity, kovinānite pea mo e tangata. Ko e fakakaukau ia ʻe ʻEletā ʻoku ou sio ki ai ʻi he tuʻunga ʻo e fiu he tali, pea aʻu ki he tuʻunga ʻo e fakakaukau ʻa Selai, ʻikai ke toe malava ia. Ka ko e assurance ko ē ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua, ʻoku ne lava pē ia taʻemalava. Neongo taʻu 99, te ne lava pē taʻemalava. Pea fiemaʻu pē kitautolu ʻi heʻetau tui ke ʻoua ʻe ngaungaue. He ko e tuʻunga ia ʻo e ngaungaue, ko ʻetau feinga kitautolu ke tau ʻOtua. Tolo e hala fononga ia. Have faith. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Kaufana. Sunia, kiʻi talanoa mai ange pē ki he taimi ko eni ki he feʻiloaki ko ē ʻa Hekaʻā pea mo e ʻāngelo. Mo ha lēsoni ʻe tau ako pea mei ai. Mālō. Fakamālō atu ki he ʻEletā, kia Kaufana, he tānaki fakaʻofoʻofa. ʻOku mālie ia, Kaufana, he fehuʻi naʻe ʻave atu kia koe. Taimi lahi ʻoku tau feinga maʻu pē ke tau tufungaʻi ʻetau tāpuaki. Ē, tau feinga ke tau tufungaʻi ʻetau tāpuaki. Ē, ka ko e tāpuaki ko e meʻaʻofa foaki ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau hela ʻo tufunga. Fakamālō atu Kaufana, ʻo fakamaʻalaʻala mai e tafaʻaki ko ia. Tuku ke hoko atu pē muʻa ki he fehuʻi naʻe ʻomai. ʻOku ou mālieʻia he talanoa ʻa e ʻāngelo pea mo Hekaʻā. Konga tolu ʻoku ou mālieʻia ai. ʻUluaki, ko e fehuʻi naʻe ʻeke ange ʻe he ʻāngelo kia Hekaʻā. Ke maʻu e fehuʻi ko ia ʻi he veesi hono 8. Naʻe pehē ʻe he ʻāngelo, Hekaʻā, ko e kaunanga ʻa Sēlai, kuo ke haʻu mei fē, pea ko hoʻo ʻalu ki fē? Foʻi fehuʻi ʻe ua. Where did you come from? Where are you going? No, ko e taimi ke toʻo ai e foʻi fehuʻi ko ia, ke toʻo pē ʻo apply ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui he ʻaho ni. Ko ʻetau haʻu mei fē, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai he fonua ko eni? What are we doing here? ʻOku hū ki fē ʻetau moʻui, ko e hā e ikuʻanga? No, it's a question. Ko e taimi ʻoku ke ʻeke ai e fehuʻi ko ia kia kita, ka te kiʻi fakalongolongo ha mōmeniti siʻi ʻo fakakaukau ki ai. You know, ʻoku fele ai ha, hano fakalea. ʻE fele ai e kongokonga kehekehe ʻo ʻete kuohili, te te sio ki ai, ʻo ʻete lolotonga, ʻoku sio ki ai, pea mo e kahaʻu sio ki ai. And such questions, ʻoku ne lava ʻo alaini ʻa e moʻui. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e alaini fakatonga. Fakatonutonu, hangē ko ha lī mei ko ha meʻafua. Ke fusifusi mai ʻa e kuohili, ʻikai ke te toe lava kita fakatonutonu e kuohili. Ka ko e ngaahi fili ʻo e kuohili, ʻoku te aʻu ai ko hoto lolotonga. Te te lava fakatonutonu ʻete lolotonga, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko e mālie ko ē ʻa e fehuʻi, he ko e fehuʻi kia Hekaʻā. Ka ʻi he loto, ʻi he manava ʻo Hekaʻā, ʻoku ʻi ai e tama. Ko hoʻo haʻu mei fē? Pea ko hoʻo ʻalu ko ena ʻoku ʻi ai e tama hoʻo manava, ko e hā hono kahaʻu? Ko e fehuʻi kia tautolu mātuʻa ʻoku ʻi ai ʻetau fānau. Kui, ʻoku ʻi ai hoʻo fanga mokopuna. Ko e fehuʻi kia tautolu kātoa. Pea hoko atu leva, pea ko e tali ʻa Hekaʻā, ko ʻeku hola he ngaahi koviʻi au ʻe Sela. Ko e tali leva ko ē ʻa e ʻāngelo mālie. Foki ki he fineʻeiki, ʻuluaki ia, pea fakavaivai kiate ia. Return, humble yourself. Ko e ngaahi tali ʻoku mālie because meʻa ni ʻoku ʻikai fanongo ʻa Sihova ki he meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke sio ki hono ngaahi koviʻi au. Ka ko e tali foki. Foki, pea ke fakavaivai. ʻOku ou tui mahalo ʻe lahi e ngaahi longoaʻa lahilahi, ngaahi palopalema ʻe lava pē ʻo solova lelei ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahi ʻe fakavaivai. ʻE lava pē ʻo solova pē ha faʻahi ʻe fakavaivai. Kae kehe, hoko atu pē. Toe fekau ʻe he ʻāngelo ʻa Hekaʻā, Hekaʻā, ui e hingoa e tamasiʻi ko ʻIsimeʻeli, he kuo ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻa hoʻo mamahi. Right? Ko e ʻuhinga ʻa ʻIsimeʻeli, God hears. ʻO ongoʻi ʻe he ʻOtua hoʻo mamahi. Ko e talanoa eni ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua pea mo e muli. Ko e talanoa eni ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua pea mo e fefine naʻe feinga ʻa ʻEpalame ke ne tufungaʻi mei ai ʻa e tāpuaki. ʻI he feinga ʻa ʻEpalame ke tufungaʻi ʻa e tāpuaki, toe lahi ange ai ʻa e ngaahi palopalema mo e maumau mo e hāfua. Ka ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ki ai, ko e talanoa eni ʻa tautolu faʻahinga tangata. Ko tautolu ʻoku tau fai e maumau, ko e ʻOtua ʻoku ne haʻu ʻo fai hono fakatonutonu ʻetau maumau ʻoku fai. We make our choices, pea ʻoku ʻi ai e consequence ʻoku suffer, not only us, pea mo e kakai kehekehe, ʻa ia ko ʻoku uaua ai ko ē ʻetau ngaahi fili ʻoku hala. Ka ʻoku step in maʻu pē ʻa e ʻOtua, step in maʻu pē ʻa e ʻOtua, ke ne feinga ke hā, ke ʻomai ha meʻa ʻoku lelei from the mess we make. Tā neʻineʻi ke fakaʻosi e fakakaukau ko e konga ko eni, ʻe fakahingoa ʻe Hekaʻā ʻa e meʻa, pea tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e veesi fakapālangi, mālie ka tau, ʻa e tuʻu fakapālangi, ka u lau atu veesi fakatonga, veesi 13, pea pehē leva ʻe Hekaʻā, ʻosi ko ē pehē atu ʻe he ʻāngelo, fakahingoa e tama ko ʻIsimeʻeli, he fanongo ʻa Sihova ki hoʻo mamahi, ka ko e lea leva ʻa Hekaʻā, then she called the name of the Lord who spoke to her. You are the God who sees me. Ko e lea ʻa e fefine muli. Te foki mai pē lēsoni ki ai ʻanai. Ka ko e lea ʻa e fefine muli. Ko e lea ʻa e tama hono manava, ko e hola pea mo hono ʻeiki. Pea tulimui atu ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ai ke fakatonutonu ʻa e fehālaaki ʻa e pēteliake. Pea ʻi he tulimui atu ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ai, ʻe fakahingoa ho tama ʻoku fanongo e ʻOtua ko hoʻo mamahi. ʻA ko e response ʻa e fefine muli ko eni ʻi heʻene tali ʻa e fekau ʻa e ʻāngelo ke toe foki pē kia Selai. Ko koe ʻOtua, ʻoku ke mamata, ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai mo e mamahi ʻoku fai. You see. ʻOku ʻi ai e hiva ʻa e kau talavou ʻa Mangaia, ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe Semisi Moala pe ko e fineʻeiki, Seini, pe ko Vina naʻa ne lilo, I'm not really sure. Ka ko e My Jesus knows just what I need, ko e hiva fakapālangi ia. Ko e fakatonga, ʻoku ʻafioʻi ʻe hoʻoku ʻEiki ʻoku masiva vivili. He knows. Yeah? And sometimes it's enough that my God knows. He knows. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata pea kuo ʻosi māʻopoʻopo lelei mai hoʻo maʻu mai e moʻua fakakaukau. Ka tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Pulelulu. ʻAho Pulelulu ko e fakaʻilonga ʻo e fuakava pea mo ʻĒpalahame. ʻE kau fana, kātaki muʻa ka kiʻi talanoa mai pē muʻa ki he mahuʻinga ko ē ʻo e kamu ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he fuakava. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. ʻOsi ange eni ʻa e mavahe ʻa e ʻOtua pea meia Sela, pea mo ʻĒpalahame, ʻi heʻena faʻufaʻu naʻe fai ki he sevāniti. Kuo toe aʻu eni ki he vahe 17, toe foki mai ʻOtua ke fakafoʻou ʻena kovinānite pea mo ʻĒpalahame. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e kovinānite ko eni ʻoku talanoa ki ai e konga tohi he vahe 17, fekauʻaki pea mo e kamu. Pea ʻoku kamata mai heʻetau lēsoni meia ʻIsimēʻeli ki he kātoa e fale ʻo ʻĒpalahame. Ko e tangata pe ko e tamasiʻi kotoa pē kuo pau ke kamu. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kovinānite ʻa e ʻOtua, ki he kamu, ʻoku ʻomai ʻi he tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 4 veesi 25, ʻene talanoa ki he toto. Ko e kamu, ʻoku ne fepikitaki ia pea mo e toto ʻo e monumanu ʻi he feilaulau. ʻA e fehaʻitaki ʻa e kamu pea mo e feilaulau. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e fakakaukau e kovinānite ko eni, ko e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame. Ka ʻi he, ʻa ia ʻe kamu e tokotaha kotoa pē, ko e haʻa ia, ko e tokolahi eni ʻo e hako ko ē naʻe tala ki ai ʻa ʻĒpalahame. Ka ki he tohi ko ē ʻa Loma, ʻoku ou loto ke kiʻi lave ki ai, vahe 4 veesi 11. Ko Loma vahe 4 veesi 11, ʻoku pehē ni ʻa hono lau. Pea ke kiʻi lau ake. Pea naʻe maʻu ʻe ia ʻa e fakaʻilonga ʻo e kamu, ko e fakamoʻoni ʻo e māʻoniʻoni ʻi heʻene tui. ʻOku heʻeki ai kamu ia, koeʻuhi ke hoko ia ko e tamai ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku tui. ʻOku pehē ʻe Paula, naʻe ʻuluaki lau ʻa ʻĒpalahame ia ko e māʻoniʻoni ʻi heʻene tui kimuʻa ke fai ʻa ʻena kovinānite pea mo e ʻOtua ʻi he kamu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi hono taki ko ē ʻo e fakakaukau ke aʻu ki ha tuʻunga ʻo e kamu pea mo e feilaulau, ʻoku tuhu kotoa pē ia ki he ngāue ko eni ko ē ʻa e Mīsaia ʻe haʻu mei he hako ʻo e foha e talaʻofa ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia leva ʻoku tau, hangē pē ko ʻeku lave ko ē, ko e kamu ʻoku fepikitaki ia pea mo e feilaulau ʻi he toto taʻataʻa ʻe tafe. Pea ʻoku tuhu leva ia kia Sīsū Kalaisi, ʻe ʻomai leva kia kitautolu ʻe Paula e fakakaukau. Kimuʻa ke kamu ʻa ʻĒpalahame ia, naʻe ʻosi lau ia ko e māʻoniʻoni ʻi heʻene tui. ʻA ia leva ʻoku ʻomai leva ʻe Paula e kovinānite, ʻo ʻikai ko e physical, ka ko e spiritual. fiemaʻu ke ta hanga fakatokangaʻi ʻi he kovinānite ʻa e ʻOtua, hili ange pē ʻene fakalongolongo he feinga ʻa Sela ke tokoni ki ai, pea haʻu ʻa ʻIsimēʻeli, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa e toketā. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga leva fakatokangaʻi ʻa e kovinānite ko ē, pe ko e fuakava ʻa e ʻOtua pea mo ʻEpalame, fekauʻaki pea mo e kamu. He ko e kamu, ʻoku hoko ia, ʻoku fepikitaki ia ʻi he taʻataʻa. Toto. Pea hangē pē ko e lave ko ē ʻanenai, ʻoku ʻomai leva ʻe Paula mei he tafaʻaki ko ē ʻe taha. Ko e fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ʻa koe pea mo au. ʻOku ʻikai ko e physical, ʻe lau ai kitautolu ko e māʻoniʻoni, ka ko e spiritual. Ko e taimi ko ē te ta haʻu ai ki he feilaulau kuo fai he kolosi, ko ʻeta tui, ʻe ui ai kitaua ko e māʻoniʻoni. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e kakai ʻa e ʻEiki. Kamu, feilaulau, kolosi. Tui ki he kolosi, ʻe lau ai koe ko e māʻoniʻoni, pe ko e taha koe ʻo e hako ʻo ʻEpalahame, e kakai tui. Ko ia pē, mālō. Mālō, Kaufana. Sunia, kātaki fakamolemole. Ka ke kiʻi lave mai ange ki he mahuʻinga ko ē ke te tui, pea mo falala pē neongo ai ʻe ngali ʻoku fakapoʻupoʻuli tuʻu ʻa e hala. Mālō. Fakamālō atu ʻe ʻEletā ʻa e fehuʻi, pea fakamālō atu kia Kaufana he fakamatalaʻi e kamu. Ko e mālō ʻaupito hono pē mālie hono fakamatalaʻi. Ko e hā e felāveʻi, ko e hā e mahuʻinga ke te tui, neongo ai pē ʻoku ngali fakapoʻupoʻuli ʻa e hala. Naʻa ku kiʻi lave leka pē ki ai, naʻa ku talanoa ʻia Hekaʻā ʻanenai. ʻA e mahuʻinga, neongo pē hoʻo foki, ʻoku ke ʻilo ʻoku tali mai ʻa Sela, mahalo pē toe kovi ange hoʻo nofo he ʻoku ʻi ai hoʻo tama, ka ʻoku siʻi hala ʻa Sela. Ka ʻoku fekau foki pē mo fakavaivai, ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ko e konga ko eni ʻoku talanoa e tohi ko eni, tohi Sēnesi vahe 17, ʻo lele ai mei he veesi 15 ki he veesi 22. Ko e konga ko eni e talanoa, ʻoku talanoa ki he taimi naʻe fai ai e fuakava, ke fakatokangaʻi, ko e vahe 15, naʻe fuakava ʻa ʻEpalame pea mo Sihova, he vahe 15. Ko e nofo ʻa ʻEpalame, ʻe ʻalu nai e hako ʻia ʻEliesa, talaange ʻe Sihova, ʻEpalame, ʻalu ʻo tānaki mai e ngaahi monumanu ko eni. ʻAlu e pēteliake, tānaki mai e monumanu ʻo fahifahi, fai ʻena kovinānite, vahe 16 pē heke ʻa e pēteliake. Taimi lahi ʻoku faʻa nofo, ʻoku faʻa fakaoli ʻaki taimi lahi. Pea teʻeki ai pē ke ʻai atu ʻe Sela, tō e tangata pēteliake, mahalo naʻe nofo pē pēteliake ʻo fakakaukau, e taʻahine ngāue ʻa Sela. Ko e vahe 16 ia. ʻO hoko e maumau ko ia. Ko e vahe 17 pē eni. One after the other, toe fai ʻa e kovinānite foʻou. He ʻoku hangehangē kuo toe maumauʻi pē ʻe ʻEpalame ʻa e kovinānite pē ko ē he vahe 15. It's just, ko e 16, 17, toe kovinānite. You know, ko e taimi ʻoku ke sio ai koe ki he kovinānite fehālaaki, toe kovinānite. Ko e taimi ʻoku ke fakakaukau ki ai, ʻoku pehē pē ʻetau fononga mo e ʻEiki he taimi lahi. Tau fakapapau, tau maumauʻi ʻetau fakapapau, tau toe kamata foʻou mo e ʻEiki. Maumau, toe kamata foʻou, maumau, kamata foʻou. Ko e taimi ʻoku ke sio ki he talanoa e pēteliake, tau meimei tatau maʻu pē he taimi lahi. Talaange ʻe he ʻOtua kia naua, ʻe ʻi ai homo tama, manatuʻi naʻe taʻu 86 ʻa ʻEpalame taimi naʻe fanauʻi ai ʻa ʻIsimēʻeli. Taʻu 86. ʻA ia kapau 86 ʻa ʻEpalame, tā ko Sela naʻe 76 ki he 77. Sela. He taimi ko eni, 76 ki he 77. Taimi naʻe fanauʻi ai ʻa ʻIsimēʻeli. Ko e taimi naʻe fanauʻi ai ko ē ʻa ʻAisake, kuo taʻu 100 ʻa ʻEpalame. ʻA ia ko Sela ʻoku 90 ki he 91. ʻA Sela. ʻA ia ko e foʻi vahaʻa taimi ko eni, ʻa e talanoa ia ko eni, ʻoku kei toe foʻi taʻu ia ʻe 14. Pea toki fāʻeleʻi ʻa ʻAisake. Ko e taimi ko ē naʻe tala atu ai ko ē kia naua ʻe maʻu e tama, kata koe, ʻEpalame. Pea toe tatau pē mo e kata ʻa Sela he vahe 18. Naʻa fakatau kata pē. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko e kata, tau kata he tau nofo faka-Tonga. We can laugh for many reasons. ʻOku ʻi ai ʻetau kata, ko e kata ko e manuki. ʻOku ʻi ai ʻetau kata, ko e kata ko e taʻetui. ʻOku ʻi ai pē ʻetau kata, Ko e taimi ko ē ʻoku tau tonu ai ha meʻa. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku tau kata pe ʻoku tau tangi. Taimi lahi ʻoku tau kata. ʻIkai ke tau tangi. Ē? Pe ko e faʻahinga kata fēfē naʻe haʻu mei he ongo mātuʻa. Ka ko e taimi pehē ni, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tatau ai ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua mo e meʻa ko ē ʻoku te aʻusia. Ko e taimi ʻoku fakapōpōʻuli ai e hala. Ko e talaʻofa ē, ka ko e tuʻu ko ē ʻa e moʻui, hangehangē ʻoku ʻikai ke tonu e talaʻofa. Ē, tala mai, tau lotu. Tau lotu, ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo ngāueʻi ʻa langi. It availeth much. Ko ʻetau fihaʻi lotu eni, maʻa ha tokotaha ʻoku puke, ʻoku ʻikai ke sai ia. Ē, ko e taimi ko ē ʻoku talanoa ko ē ki ai. Ē, tōnounou fakaseniti. Tau lotu, he ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e siliva mo e koula. Pea ʻosi e lotu, taimi lahi ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai, ke fua ʻaki e fatongia mo e kavenga mo e hā fua. Ē? What do we do he taimi ʻoku ʻikai ke tatau ai ʻa e talaʻofa mo e tuʻunga ʻoku te aʻu ko ē ki ai? Pe ʻoku taimi ʻoku na fehangahangai ai. Ē? Kāinga, ʻoku taha pē tali. Ko e tui pē pea mo falala. Mo fononga pē ki muʻa. That's it. Ē? Talaʻofa ʻoku ou manatuʻi he konga ko eni. Saame vahe 23, veesi 3 mo e 4, pea neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻikai ke u tuʻatamaki, pea ʻikai ke u manavahē. He ʻoku ʻi ai e tokotoko ʻoku ou feʻao mo ia. Pea ko e tokotoko ko ia, ʻoku haʻu pē mei he toʻukupu māfimafi ʻo Sihova. Pea ko koe pē ia, ka ke tui ki ai, te ke aʻusia pē ko hono lelei. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai, te ke toe aʻusia pē ʻe koe hono kona. Manatuʻi pē, he ʻikai ke ke lava koe ʻo tufungaʻi ʻa e tāpuaki ʻa Sihova. Ko Sihova pē ʻoku ne lava foaki ʻa ʻene tāpuaki. ʻOku ʻosi tala mai pē Hepelū vahe 11 veesi 6, ke ke manatuʻi, ko e tui ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa Sihova. Ka ʻoku ʻikai ke ke maʻu e tui, he ʻikai ke ke fakafiemālieʻi koe ʻa Sihova. Pea ʻoku mei ai, ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi melie ʻo e fonongaʻanga. So, neongo pē, taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tatau ʻa e meʻa ʻoku te sio ki ai mo e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Right? Ka ko ʻete falala, ʻoku te falala kia Sihova. Ka ʻoku ʻikai ke te falala ki he meʻa ʻoku te sio ki ai. Fakaʻosi ʻaki pē veesi, ʻa e lea ʻa Sīsū. ʻOku monūʻia ange ʻa kinautolu ʻoku tui teʻeki ai mamata, ʻia nautolu ʻoku mamata pea toki tui. Hoko atu, ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito, Sunia. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho Tuʻapulelulu. ʻA ia ko e foha ʻo e talaʻofa. ʻE Kaufana, ke kiʻi fakapōtalanoa mai ange ki he founga tauhi vā ko eni ko ē ʻa ʻEpalahame, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Kaufana. Unmute mai ho telefoni kātaki, ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻe Sunia, ʻa e fakapōtalanoa mahuʻinga. ʻOku mahuʻingaʻia ʻi he fehuʻi ko eni, he ko e lau naʻe toki tā, ko e tui, ʻoku ne hanga fakafōtunga ʻa ʻete tauhi vā. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia heni. Ko e lau ko ē ʻa e Sēnesi vahe 18. Naʻe tangutu ʻa ʻEpalahame mei heʻene kiʻi fale fehikitaki, ʻo ne sio mai ki he toko tolu. ʻIkai ke fakapapauʻi ʻe ʻEpalahame. Ka ko e taha ʻo e lea ʻa ʻEpalahame he konga tohi ʻa e vahe 18, ʻi he taha ʻo e kau tangata ʻaʻahi, ʻAtonai. Naʻa ne ui ʻaki e hingoa ʻAtonai. Ko e taha foki eni hingoa ʻo e ʻOtua. ʻOsi ange pē ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa ʻEpalahame pea mo Sela pea mo Heka, ʻa ia naʻe lave ki ai e toketā. kuo ʻasi mai leva e toko tolu. ʻOku ʻi ai e meʻa heni ʻoku mahuʻingaʻia ai he ako e lēsoni ko eni. ʻA e taimi ʻoku ʻalu hifo ai e ʻOtua. Manatuʻi ko e fakakaukau ko eni, ko e talaʻofa ʻo e foha kia ʻĒpalahame, ʻe haʻu mei ho hako ʻa e puleʻanga lahi. Pea mei ho hako ʻe haʻu mei ai e Mīsaia. Taimi ʻe taha ʻoku tau talanoaʻi pē fakakaukau ʻa e foha e talaʻofa. Ka ʻoku hanga ʻe he hifo mai ʻa e toko tolu ʻo fakamatalaʻi e mahuʻinga ʻo e foha ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he natula ko ē ʻo ʻĒpalahame, talitali ange ko e fehuʻi ʻe ʻEletā. Ko e lele mai ko ē ʻa ʻĒpalahame ʻo tō punou, manatuʻi ko e taʻu 99 eni ʻoku lele mai ko eni. ʻUluaki lele ʻutu mai vai e fufulu e vaʻe kau tangata. Pea ko ʻene lea ko ē kia Sela, taʻo e foʻi mā ʻe tolu, ʻaki e mahoaʻa lelei. Fakatokangaʻi e anga ʻa e ʻalu e fakakaukau. Taʻo e foʻi mā ʻe tolu, ʻaki e mahoaʻa lelei. ʻOsi ko ia, lele taʻu 99 ki ʻuta, ki faama. Tala ki he tangata tauhi, toʻo mai e kiʻi pulu mei ko ē, fakaʻofoʻofa, ʻa e pulu lelei taha. Foʻi mā ʻaki e mahoaʻa lelei taha. ʻA e pulu lelei taha ʻi heʻene fanga manu. Ke ngaohi ʻaki e meʻatokoni ʻa e toko tolu. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e toketā, ko e ʻulungaanga fakafōtunga ko ē ko e hospitality. Ko e tui ʻoku ne hanga fakafōtunga ʻia ʻĒpalahame ʻene tauhi vā ki he kau tangata sola ko eni. Pea ne hanga mai ke mahino papau kia ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻa e toko tolu ni. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa ʻene tui ke fakafōtunga ʻaki ʻene talitali. Mālie ʻEletā, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau hakavaimoaʻi ʻa e kiʻi ʻaʻahi. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau ʻave ʻa e kiʻi ʻaʻahi ʻe taha ki he falekai. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau fai pulu he tau mai ʻa e ʻaʻahi ʻe taha. ʻOku ʻi ai e faʻahinga natula ia kitautolu Tonga, ʻoku tau fai ʻe kitautolu ia e talitali. Ko e ʻuhinga, ko e kiʻi kakala ʻoku kahoa mai he tokotaha ko ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e tui ke fai ʻaki e talitali, ʻa ia ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĒpalahame. Ko ʻene tui naʻa ne fakafōtunga ʻaki e hospitality ko ē. Ua, ko e mahuʻinga ia ko ē ki he, naʻa ku lave atu mei he kamata ʻetau pōtalanoa. Humanity, natula tangata. Pea mo e divinity assurance. Ko e aʻu mai eni ki he, ʻa e talanoa ki he foʻi konga mahuʻinga taha. Kuo haʻu ʻa langi ke fakapapauʻi kia ʻĒpalahame pea mo Sela ʻe fanauʻi mai e tama. How important kia kitautolu ʻa e tuʻunga taimi kuo haʻu ʻa langi ke fai hono fakapapauʻi. Divinity assurance. ʻOsi e taʻu ʻe 70 ʻa e talaʻofa naʻa nau luelue mai ai. Kuo aʻu eni ki he taimi kuo hifo kotoa ʻa langi ke fakapapauʻi kia kitautolu. Pea ʻoku mahuʻinga leva ʻa e foʻi lea Kalisitiane ʻa ʻo hanga ʻo fakafōtunga ʻaki hoʻo hospitality ʻi ha tuʻunga. He ko e taimi ko ē ʻoku ke maʻu ai ʻa e tui ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lau kakala. Ē? But your faith, ʻoku fakafua ʻaki ia hoʻo hospitality. Ko e tuʻunga ena ʻia ʻĒpalahame. Pea ko e talitali naʻe fai ʻaki ʻe ʻĒpalahame ki he toko tolu, ko ʻene lelei taha, mahoaʻa lelei taha Sela. ʻUhi kiʻi pulu lelei taha ke fai ʻaki e talitali. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e tuʻi e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki e ngaahi ʻeiki. But this is his faith. ʻOku ne fakamatalaʻi ʻaki ʻa e hospitality. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Kaufana. ʻE Sunia, kātaki. Ka ke fakapōtalanoa mai ange ki he mahuʻinga ko ē ʻo e tauhi ki he niʻihi, ʻa ia ko e kiʻi fakaʻofa ange ʻiate kitautolu. Fakamālō atu. ʻE Sēmisi, ʻoku kau foki eni he fehuʻi ʻoku mālie. Talanoa mai ki he mahuʻinga ʻo e tauhi ki he niʻihi ʻoku fakaʻofa ange ʻiate kitautolu. Ko e foʻi lea ko e fakaʻofa ange ʻiate kitautolu, ʻoku kehekehe pē. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻia au. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻi he kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻia au. ʻE kehe pē kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻia au, mo e kakai ʻoku fakaʻofa ange tau pehē pē ʻi he nōpele, tapu ange mo e nōpele. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻi he nōpele, ʻoku tau kehekehe pē hotau tufakanga. Kehekehe pē, ʻoku ou laka talanoa pehē pē ke mahinoʻi, ko ʻetau tangutu kātoa ko eni, feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai pē kakai tatau ai pē, pe ko e fiha ʻoku ʻi ho tohi pangikē, pe ko e hā e ngāue ʻoku ke maʻu, ʻoku kei ʻi ai pē kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻiate koe. Ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻa e tafaʻaki ʻoku ke ʻi ai, ʻe ʻi ai pē kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻiate koe. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakatokangaʻi e kakai ko eni? ʻOku ʻi ai pē ngaahi veesi, ʻoku lahi ngaahi veesi ia. Te u fakamatala vave pē pea u lau pē ha foʻi veesi taha. Saame vahe 68 veesi 5. Ko e ʻOtua ʻo e kau uitou pea mo e fānau ʻa e taʻe mate. He's a God of the widows and the fatherless. 146 veesi 9, ʻoku tokangaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kakai muli, pea mo e uitou, ko e kau tamai mate. ʻEkisotosi vahe 22 veesi 22, ʻoua te ke ngaahikoviʻi ʻa e kau uitou mo e kau tamai mate. Pea ʻoku fele ia. Sēmisi vahe 1 veesi 27. Ko e lotu māʻoniʻoni mo e taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e Tamai ko eni ia. Ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau ʻunoho ʻi heʻenau mamahi. ʻAi, ʻoku ʻikai ke toe afe folofola ia. Ko e taimi ʻoku ke talanoa ko e tohi ko Taniela vahe 4. Taniela vahe 4, taimi ko ē naʻe ʻange ai kia Nepukanesa ʻa e fakatokanga, tuku hoʻo hikisia, he ʻe tuʻusi koe ʻo hangē ko e fuʻu ʻakau naʻe misi koe ki ai. ʻI he fakamatalaʻi ko ē ʻe Taniela ki he tuʻi ko eni. Ko e founga eni te ke lava ai ʻo hao mei he tautea ko eni. Ko e ʻuluaki fakamatala pē ʻa Taniela. Ē? ʻOfa he masiva. Ko ʻene fakamatala ia. ʻOfa ki he masiva, heiʻilo naʻa fakatolonga ai ʻe he ʻOtua ho ngaahi ʻaho. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau mahuʻingaʻia ai ʻi he kakai ʻoku fakaʻofa ange ʻia tautolu, he naʻe mahuʻingaʻia Sihova ʻia nautolu. Ko e tali ia. He kapau mahuʻingaʻia Sihova ʻia nautolu, ʻo ne ʻomai ʻene ʻAlo ke pekia koeʻuhi ko nautolu pea mo koe pea mo au, mo e taha kotoa pē lalo laʻā ko eni. Taau mo totonu ke tau mahuʻingaʻia ʻi he kakai ko eni. ʻOku fele hono ngaahi application, pea ʻoku lahi fakamatala heni he ope pea ʻoku ʻikai ke toe fie fakamatala ki ai. ʻOku fele hono ngaahi application ʻo e fekau ko eni. Ko e taimi ʻoku ke puna ai ki he tohi ʻa Mātiu vahe 25, veesi 35 laulau ki he veesi 40. Talanoa, tala fakatātā fakaʻosi ʻa Sīsū ʻi he vahe ko eni, taimi ʻoku foki mai ai ʻa e ʻeiki taʻane, ne leʻei hake kosi, pea leʻei hake sipi. ʻAlu e kosi ki hema, ʻalu e sipi ki mataʻu. Pea ko e foʻi fehuʻi naʻe taha pē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe leʻei hake ai nautolu ki mataʻu, pea leʻei hake ai niʻihi ki hema? Pea ko e tali. Ko moutolu ko ē ʻi hema, moutolu ko ē ʻi mataʻu, tulou atu, taimi naʻa ku fiekaia ai, naʻa ke fafanga au. Taimi naʻa ku fieinua ai, naʻa ke fakainu au. Taimi naʻa ku telefua ai, tapu mo kimoutolu, naʻa mou hanga fakavalaʻi au. Taimi naʻa ku ʻi pilīsone ai, naʻa mou haʻu ʻo ʻaʻahi. Taimi naʻa mou ʻi falemahaki ai, naʻa mou haʻu ʻo sio mai kiate au. Ko e tali ia. Pea ko e ʻeke leva he kau tama he toʻohema, ʻEiki, ko fē taimi naʻa ke pehē ai ke mau ʻalu atu ʻo fai atu e meʻa ko ē? Pea ko e tali, ko hoʻo fai eni ki he niʻihi ʻoku siʻisiʻi ʻiate koe, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku toe fakaʻofa ange ʻiate koe, ko hoʻo fai ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngaahi ʻaho ni ko e taha ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻaho fakaʻosi, ʻoku momoko e ʻofa. Ko e taha ngaahi fakaʻilonga, ʻoku momoko e ʻofa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku momoko e ʻofa? Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku fika e ʻofa. Ko hai ʻoku tau ʻofa ki ai? Ko hai ʻoku tau ʻalu tokolahi ki ai? Ko hai ʻoku tau fua fatongia lelei ai? Ko e ngaahi fehuʻi ia ʻoku totonu ke tau ʻeke he taimi ʻoku tau talanoa e ngaahi ʻīsiu ko eni. Foki pē ki he Sēmisi vahe 1 pea mo e veesi hono 27. Ko e lotu ʻoku māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia. ke ke fai lelei kiate kinautolu ʻoku fakaʻofa kiate koe. That's it. Kapau ʻoku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻia nautolu, tau totonu mo taau mo koe pea mo au ke tau mahuʻingaʻia ʻi he ngaahi laumālie ko eni he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Mālō ʻEletā, hoko atu. Mālō ʻaupito ongo tangata, ʻa e fakapapauʻanga mahuʻinga kuo mou fai. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho Falaite pe ko e fakaʻosi ia ko ē ʻetau lēsoni, ko Lote ʻi Sōtoma. Ko Lote ʻi Sōtoma. ʻE Kaufana, kātaki fakamolemole ka ke kiʻi talanoa mai ange pē ki he hūfaki ko ē ʻa ʻEpalahame, ʻa ia ko ē naʻa ne fai maʻa Sōtoma, ke feinga ke fakahaofi, pea mo e lēsoni ko ē ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō Kaufana. Mālō ʻaupito ʻEletā. ʻOku mālō ke toe tā he fakamaama mo e talanoa lelei. Ko e vahe 18, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai. ʻI he veesi 18 pea mo e veesi 19, tuku pē muʻa ke u lau atu. He ko e moʻoni ʻe hoko ʻa ʻEpalahame ko e puleʻanga lahi mo mālohi ʻaupito. Pea ʻe monūʻia ʻiate ia ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. He ʻoku ou ʻilo, he ʻoku ou ʻiloʻi ia, te ne fekau ʻene fānau, pea mo ʻene kau nofoʻanga kotoa pē, tuku ke fakaholo. Pea te nau ʻalu ʻi he hala ʻo Sihova, ke fai ʻa e angatonu mo e fakamaau, koeʻuhi ke fakahoko ʻe Sihova kia ʻEpalahame ʻa ia kotoa pē kuo ne lea ʻaki. ʻO hanga ʻe ʻEpalahame ʻo toʻo ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fai ʻaki ʻa ʻene fakapōtalanoa ki he ʻOtua fekauʻaki pea mo Sōtoma. Manatuʻi ko e talaʻofa eni ʻa e ʻOtua. Pea kuo hanga leva ʻe ʻEpalahame ia ki heʻene talaʻofa ʻa e ʻOtua, ke ne talaange ki he ʻOtua. Ko e ngaahi puleʻanga ē. Ko e vahe 18 ʻoku fakapōtalanoa ʻa e tautapa ʻa ʻEpalahame, fēfē kapau ʻe ʻi ai ha toko 50 ʻi Sōtoma ʻoku nau tui pea mo falala kia koe. Te ke kei hanga pē ʻo fakaʻauha. Pea ʻalu ʻa e pākeni ʻa ʻEpalahame ʻo aʻu ki he toko 10. Te ke piki ha toko 10 ia ʻe hao. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia heni, hono toʻo ʻe ʻEpalahame ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo ʻange ki he ʻOtua. Ko e talaʻofa eni kiate au. ʻE hoko e ngaahi puleʻanga kotoa pē ke hoko ʻa hoku hako ke nau moʻui koeʻuhi ko au. Naʻa ku lave ʻaki eni ʻeku fakapōtalanoa ʻanenai pē heʻetau kamata. Ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku fai angahala kiate kimautolu. ʻOku mahuʻinga kiate au ʻi he konga ko eni. ʻIkai ke ngata pē ko e ʻilamutu eni ʻo ʻEpalahame. Ko e fāmili. Ka ʻoku toe ala ʻa ʻEpalahame ki he tokotaha kotoa pē ʻi Sōtoma. ʻOku ʻomai leva kia kitautolu he ʻaho ni. Ko e maama ʻoku tau nofo ai. Naʻe lave ʻa Sunia fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e feʻofaʻaki. ʻOku aʻu ki he fale masiva, ʻoku aʻu ki he fale mahaki, ʻoku aʻu ki pilīsone. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ko ē ʻi he natula, kuo aʻu ʻa ʻEpalahame ʻi heʻene tui, ke ʻofa pē ki he taha kotoa pē, neongo pe ko e angahala. Sōtoma eni ʻoku talanoa e vahe 18 ia, ki he fulikivanu-fau. Ka kuo tuʻu ʻa ʻEpalahame ʻi loto, ke hoko ia ko e tuʻu vahaʻa. Ko Sīsū ia, ʻi heʻene tuʻu vahaʻa kia koe pea mo au. Ko ʻEpalahame ʻi heʻene tuʻu vahaʻa ki Sōtoma. ʻIkai ke ngata pē ko ia hono fāmili, ka ʻoku ʻofa ki he angahala. ʻA ia ʻoku ʻomai e laʻiʻata kia kitautolu, ʻia Lote ʻi Sōtoma, pea mo e kakai ʻo Sōtoma. Pe ko e hā e tuʻunga kuo aʻu ki ai e moʻui. Ka ʻoku kei feinga pē ʻa ʻEpalahame. He kuo ʻosi ʻoange ʻe he ʻOtua e talaʻofa ʻi he vahe 18 mo e veesi 18 mo e 19 naʻa ku lau. ʻI ho hako ʻe hoko ko e puleʻanga lahi ʻi māmani kotokotoa pē. Naʻe kau ʻa Sōtoma. ʻAlu pē ʻo mataʻi fika aʻu ʻE nima, Lote mo ʻene ongo ʻofefine, pea mo hono mali, pea mo e mali hono ʻofefine. ʻA ia leva ʻoku ʻomai leva e fakakaukau, naʻe mei lava pē ke liliu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, kapau naʻe liliu ʻa Sōtoma. Ka ko e ʻuhinga kuo aʻu e fulikivanu ʻenau moʻui ʻanautolu ki he tuʻunga kuo kui moʻoni pē ia he angahala. How far ʻa e ʻalu ʻa e ʻOtua ke aʻu ki he tuʻunga ʻo e angahala ke fai e fakamoʻui, ka ʻoku kei fefeka pē loto e tangata. Ko e tuʻunga ia naʻe aʻu ki ai ʻa ʻEpalahame kia Lote pea mo Sōtoma. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Kaufana. Sunia, kātaki muʻa ke talanoa mai ange ki he fakaʻauha ko eni ko ē ʻa Sōtoma pea mo Komola, pea mo e fakahaofi ko ia ʻa Lote pea mo hono fāmili. Mālō. ʻOku mālie kiate au ʻe ʻEletā ʻa e fehuʻi ko eni, ʻoku ou fakamālō atu kia Kaufana he talanoa mai ki he fetalanoaʻaki ʻa Sihova mo ʻEpalame. ʻOku mālie ia he fakakaukau ko eni, he ko e taimi ko ē naʻe ʻai ke ʻalu ai ko ē ʻa e ongo ʻāngelo ki Sōtoma mo Komola pea pehē ʻe he ʻOtua, te u fufuuʻi nai e meʻa ko eni meia ʻEpalahame. Pea lea leva e ʻOtua kia ʻEpalahame, ʻEpalahame, ko au eni te u ʻalu ki Sōtoma mo Komola. Kātaki ʻoku lōloa e veesi, pea ʻikai ke u toe lau e veesi ka fakamatala pē muʻa ka mole. Ko au eni te u ʻalu ki Sōtoma mo Komola, he kuo u fanongo ʻoku lahi e angahala mei ai. ʻOku ou ʻalu eni ke fakapapauʻi pe ʻoku angahala kotoa pē. Ko e fehuʻi meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Sihova ia ʻoku fonu ʻa Sōtoma he angahala. Ko e foʻi fakamatala tatau pē ʻa Sihova naʻe fai kia Siona, ʻoku ou fanongo ʻoku fuʻu kovi ʻaupito ʻa Ninive. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻafioʻi ʻe Sihova, tapu ange pea mo ia, ʻa e meʻa ʻoku hoko. Ko e taimi ʻoku ke nofo fakakaukau ki ai, ʻoku haʻu ai e toe fakakaukau makehe. ʻOku fehuʻi, how far does God need to go? Ko e hā ʻa e loloto, ko e hā e mamaʻo, ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai ke feinga ke fakamoʻui ʻaki e faʻahinga tangata. Mālie, malanga ʻa Noa, ʻosi ange malanga ʻa Noa, hao ʻa Noa mo hono mali, mo ʻene fānau, mo e mali ʻene fānau. Hao kātoa. Lote. Ko hai naʻe hao mai mei Sōtoma mo Komola? Ko Lote pē mo hono ongo ʻofefine. Naʻe anga fēfē ʻenau hao mai? Naʻe fekau e ʻāngelo, fai mo ke ʻalu ʻo fakatahataha mai e fāmili, pea mou mavahe pea mei heni. Pea ʻalu atu ʻa Lote ʻo fai e kole ki he fāmili ke nau haʻu ke nau ʻalu, ʻoku kataʻi mai ʻa Lote ia. Pea talaange ʻe he ʻāngelo, fai mo mou ʻalu he kuo hengihengi ʻaho. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Ko e lau pē ko ē ʻa e veesi, pea fakatuotuai ʻa Lote. Fakatuotuai. Pea ʻalu atu leva e ongo ʻāngelo ʻo maʻu ʻa Lote pea mo hono hoa, mo hona ongo ʻofefine, ʻo toe leleakiʻi ʻa Lote ki tuʻa, ki Sōtoma. Kāinga, you know, ko e meʻa pē ʻoku lava ʻo ako mei heni, ʻo ha lēsoni ke tau toʻo mei heni. Ka tau tō mei langi. ʻOku ʻikai ko ʻetau tō mei langi, ko e tōnounou he tafaʻaki ʻa Sihova. ʻOsi pekia Lami kuo tafe taʻataʻa maʻau pea mo au. Pea kapau tau nofo he kuonga fakaʻosi, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sihova maʻa Lote mo hono fāmili, ʻe toe fai pē ʻe Sihova maʻau pea mo au, kapau ʻoku ʻikai ke silaʻi e moʻui ʻa Kalaisi. He ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku filifilimānako. He'll do the same. Ka ko eni. Naʻe hao ʻa Lote pea mo e fāmili ki tuʻa mei Sōtoma mo Komola, pea tala ʻe he ʻāngelo, mou ʻalu pea te mou moʻui, ʻo naʻa toe sio mata ki mui. Pea fili pē mali ʻa Lote ke sio pē ki mui, pea mate pē ʻi Sōtoma. At the end of the day, ko e ʻOtua te ne fai e meʻa kotoa pē ke ke moʻui ai. Ka kapau he ʻikai ke fili maʻana, ʻe hangē pē ko e hoa ʻo Lote, te tau mate pē ʻi Sōtoma, he ko hotau loto ʻoku nofo pē ʻi Sōtoma. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakamamafaʻi e konga ko ia. Ka ʻi ai haʻatau tō ʻatautolu ia mei langi, ka ko e tōnounou he tafaʻaki ʻa Sihova. Ko tautolu pē ia mo ʻetau loto ke tau nofo he foʻi filo, ʻoku ou talanoa pē foʻi filo, he foʻi filo ʻoku ne hanga ʻo pukeʻi kitautolu he māmani. Ko ia pē, ʻEletā, mālō. Mālō ʻaupito, ongo tangata, ko e tau aʻu mai ki he fakaʻosi ko ē ʻetau lēsoni, pea ʻoku ou tui ʻoku māʻopoʻopo lelei ʻaupito hoʻomo hanga ʻo ʻomai. Ka tuku pē muʻa ke mo fakamāʻopoʻopo mai ai pē, te mo vahevahe pē ʻa e konga ʻoku mo fie fakamāʻopoʻopo mai ʻi muʻa ke fakaʻosi ʻetau ako ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Unmute mai, ʻEletā Kātaki. Mālō ʻaupito e ʻEletā, ʻe tuku pē muʻa ke muʻomuʻa atu kae toki muimui mai e Toketā. Ko e veesi ko eni naʻe tonu ke u lau ʻanenai. Fekauʻaki pea mo e tui ʻa ʻĒpalahame, ka naʻe ʻikai ke u lau ia ia. ʻOku ou loto ke u fakamāʻopoʻopo ai. Loma vahe 4 veesi 3 pea mo e 4. Pehē e fakakaukau. Ko e ʻuhinga ʻoku tau talanoa kia ʻĒpalahame mo e hala fononga ʻoku fononga ai ʻa ʻĒpalahame. Ko kitautolu he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo tā mai e sīpinga pea mo e founga. Pea ʻoku hanga leva ʻe Paula ʻo fakamatalaʻi pehē. Loma vahe 4 veesi 3 pea mo e 4 ʻoku pehē hono fakalea. He ʻoku pehē ʻe he tohi ko e hā? Naʻe tui ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, pea lau ai ia ko e māʻoniʻoni. Veesi 4. Pea ko eni, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi kiate ia ʻoku ngāue. Ko e foaki ʻofa, pea ko e meʻaʻofa pē ʻa langi. Ko e hala fononga ʻoku tau fononga ai pea mo e tā sīpinga ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, ko e tui, ko ia ʻe lau ai kitautolu ko e māʻoniʻoni. ʻIkai e ngāue ʻoku tau fai, pe ko e lahi ʻetau tohi pangikē hangē naʻe lau ki ai e Toketā. Pe ko ho taitolo. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko e ngāue. He ko e meʻaʻofa pē ia ʻa langi. Ko ʻeta tui ki he ʻOtua, ʻoku ta maʻu ai e taitolo ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻEletā. Hā konga e lēsoni ke u fakamāʻopoʻopo atu ai. ʻOku mālie ia e fakakaukau ko eni e tālanga ko ē ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame. ʻĒpalahame. He kapau ʻe toe ha toko 50, 45, 40, 30, 20, 10. Lou ne hanga ʻo fokotuʻu mai e fakakaukau ko eni. Mahalo pē ʻoku kei tolonga ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai. Ko e ʻuhinga ʻoku kei lahi pē kau māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻoku kei moʻui ai. Ko e taimi ʻoku ke nofo fakakaukau ki he fakakaukau ko ia. ʻOku haʻu ai e fakakaukau ko eni. Kia koe pea mo au, moutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai he ope. Mahalo ʻoku kei fakatolonga ʻe he ʻOtua pe ʻoku kei afeʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi tautea, koeʻuhi ko hoʻo piki faitotonu. Pea faitotonu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Mahalo ko e meʻa ʻoku kei tautoloi ai ʻa e ngaahi tautea ʻa Sihova. ʻOku ou nofo ʻo fekuki pea mo e fakakaukau ko eni. ʻOku lahi foki e maʻuhala, ko e fakaʻauha Sōtoma mo Komola, ko e ʻuhinga hono fakaʻauha ko e hia fakasōtoma, ʻikai. Right? ʻIkai. Ko e taimi ʻoku ke lau ai e fakaʻauha ʻo e puleʻanga ʻo e kuonga ʻo Noa, he naʻe filioʻi ʻa e ngaahi mahalo kotoa pē, mo e ngaahi fakakaukau kotoa pē, ʻo filioʻi pē ki he kovi, maʻu pē. Kotoa pē, maʻu pē. Ko e taimi ʻoku ke lau ai e talanoa ko ē ʻo Sōtoma mo Komola, taimi naʻe haʻu ai e kakai ki he ongo tangata, te fatongaʻi, ko e kakai tangata, ko e kakai lalahi, ko e kakai iiki, kakai kotoa pē ʻo e kolo. Ko e lau ia ʻa e veesi. Everyone turned up. Toe maʻu pē ko e filioʻi mo e holi mo e hā fua. Ke tau manatuʻi ʻoku tokolahi e kakai māmani kuo nau ʻosi aʻu nautolu ki he tuʻunga ko ia. Ko e filioʻi ʻo e loto mo e holi kotoa pē, mo e mioʻi kotoa pē, ʻoku kovi maʻu pē kotoa pē. Right? Ka ʻoku kei ʻi ai pē kau māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku kei moʻui pē. ʻOku fakataimi lahi e ngaahi feohi ʻi he laine Saione Kalanga tuʻuapō, siʻi lotu ʻa e kau fineʻeiki. Taimi naʻe hoko ai e fakatamaki ʻi Tonga, naʻa ku hū he laine, fanongo pē he lotu ʻa e kau fineʻeiki. Māfana mavahe he lotu ʻa e kau ʻulutea. ʻOku kei ʻi ai pē kau māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku nau kei lotu pē. Ko tautolu ko eni ʻoku fai fatongia he lotu mo e hā fua, hā fua, hā fua. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau lotua koe, nau lotua au. ʻOku nau lotuʻi tautolu. ʻOku kei ʻi ai pē e kau māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Mahalo ko ha toko 10 pē ʻoku moʻui. ʻOku hao ai pē feituʻu ko ia. Think about it. Taimi naʻe ʻikai ke fakaʻauha ai ʻa ʻIsileli, he palōfita ko ʻIsikeli. Kapau ʻe toe pē foʻi toko tolu ko eni. Noa, Taniela, pea mo Siope. ʻE kei fakaʻauha pē moutolu. Toko tolu. Kei fakaʻauha pē moutolu. ʻE moʻui nautolu heʻenau. Ka ʻe fakaʻauha moutolu. And I don't know ko e hā e fika. Ka ʻoku māfana ʻeku fakakaukau he ʻaho ni. ʻOku ʻaonga hoʻo moʻui. Kapau ʻoku ke faitotonu kia Sihova, ʻoku ʻaonga hoʻo moʻui. Mahalo ko e ʻuhinga ʻoku kei toloi ai e ngaahi tautea ʻa Sihova mei hoʻo fānau, tapu ange pea mo koe. Koeʻuhi ko hoʻo tuʻu faitotonu maʻa Sihova. Pehē ʻe he palōfita, kapau ʻe hanga kehe hoʻo mātuʻa meia Sihova, ʻe tafoki ʻa Sihova mei he fānau. Therefore, the opposite is true. Ka faitotonu e mātuʻa kia Sihova, he ʻikai hanga kehe ʻa Sihova mei he fānau. Mahalo pē ʻoku hanga ʻe he talanoa ʻa ʻĒpalahame pea mo Sihova ʻo ʻomai e ʻamanaki kiate au, ʻofa pē ʻoku ʻoatu e ʻamanaki kiate koe. Tuʻu faitotonu. ʻOua ʻe tuʻu veiveiua. Tauhi hoʻo tui ke maʻu tautautefito ha kuonga pehē ni. Koeʻuhi hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai ai pē mo e kakai kehekehe ʻoku nau hao kei maʻu faingamālie, koeʻuhi pē ʻoku kei moʻui ʻa e kau māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Fakamālō atu ʻEletā ko e fakakaukau ia ʻi he fakaʻosi ʻaki ʻa e ako folofola ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻetau polokalama ako folofola ʻo e houa ni. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi heni kiate kimoua ongo tangata, ʻEletā Sonia Fukofuka, pea pehē foki kia ʻEletā Kaufana Taione. Ko e ʻuhinga, ko e tanumaki kuo mo fai mei he folofola kuo tau ako he efiafi ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia kiate kitautolu. Fakamālō atu ki kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai, tau kau fakataha hono fanongoa e folofola he houa ko eni. Ka tauange pē hanga ʻe he Laumālie ʻo faitāpuekina kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e folofola kuo tau fanongoa he houa ko eni. Toe fakaafe atu pē kiate kimoutolu, he uike kahaʻu, ke tau hoko atu ai ki he lēsoni hono valu ia ʻo e kuata ko eni, ke tau hoko atu ki ai he uike kahaʻu. Ka tuku pē ke tau fakaʻosi ʻaki e lotu, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻofa ʻoku hā pea ope ia ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Mau femātaaki ai he houa ko eni. Mau aʻusia ai ʻa e polokalama fakalaumālie he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke filifilimānako. He kapau naʻe fakatatau ki heʻemau fakafeangai, Tamai, ʻikai ke mau ʻilo pe ʻoku mau ʻi fē he taimi ni. Fakafetaʻi ko hoʻo ʻofa ko eni naʻe fai ʻia ʻĒpalahame, ʻoku kei tukuʻau mai pē ia ʻo aʻu mai kiate kimautolu. Talaʻofa naʻa ke fai kiate ia. Ka ko ʻemau lotu ē mo e fakaʻamu ke ne hanga ʻo faitāpuekina kimautolu, fakalotolahi kimautolu. He kuo vave ʻa e te ke toe foki mai ai, kae teuteuʻi ʻa ʻemau moʻui, ke mau tuha pea mo taau pea mo e ʻapi kuo ke teuteu. Faitāpuekina mai muʻa ʻEletā Sunia, pea pehē foki kia ʻEletā Kaufana, ko e ʻuhinga ko e māvae pea mo e folofola ʻo e houa ko eni. Faitāpuekina mai e ngaahi laumālie kuo mau kau fakataha he fanongoa e folofola, ke hoko pē ia ko e tāpuaki mavahe mo kimautolu. Mau mātuku he houa ko eni ke mau mātuku pē pea mo e ʻAfiona, pea ke tau toe kau fakataha ʻi he uike kahaʻu na foki, Tamai. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatau ʻo e ʻatamai kotoa pē. Ke nofo ia ʻiate kimautolu ʻo taʻengata pea ʻoua naʻa toe hiki. ʻĒmeni. Mālō.